incwati ya-isaya 59 um uh, isaiah lapha usitshela emagama lathi when the enemy comes in like aflood the spirit of the living god will raise the standard or shall lift up the standard against him who is that him the devel whois coming like aflood or the enemy that is coming like aflood ingosi wabusise la magama amen Eh Isaiah ke lapha usinikele assurance lokuthi thine asi stress nakuthi a storm but sibuka simakadze because simakadze yena lawendako ugeja le storm uyaskena le storm asisayize bese sewusiphapha emandla la nge tool kwale storm ngoba excuse me lo ngakuthi mkulu kunalo 7 inkosisi wabusisa lamagama ake sithole iillustration uma sigijima siya encwadzeni ya yesambulo the book of revelation chapter 12 sithola lapho emachudza yeqana enyokangwenya versus into madana ay virgin lithi ke ibhayibheli Eh lendlobatana yapi sekwendekile lomgico nomgico lendlobatana yapiwa timpiko telikhozi kwathi yenyoka angwenya lobeka xosha lendlobatana litsike ibhayibheli waseukhafula emandi lamakhulu ngemlomo wakhe endela kuyigwinya noma ke kuyikhukhula lenlobatana kodwa ke uNkulunkulu asezilweni waseukhamsisisa lomhlaba umlomo wawagwinya noma wawamita lamanti la walakhafulwe nginyokangwenya ngile ukubonakalisa ke lokho kuthi when an enemy comes in like a flood the spirit of the living god shall raise the standard against him that is why yakamsisa lo mlomo ngimavilavakala god was counter attacking the devil's plan kuyevakala ake sesigijima ke sibukelelo lokwendeka namuhla eSwatini livele maSwati eh lahlaselwa storm kepha naku kele lengifuna sicale sikulandze ekuqala ase siboleke lo be kwendeka emalangeni ayitolo newakuthandi thine lesitelwe itolo sikhuliswa ebani bakuthandi labakuthandwe basitshela ukuthi noma bebenda kanje uma buda storm bebaye bese bayashukuma bayasibuka malisandinditela nje in actual fact bibaqala kubuka nje lamafula endlini lahloma ngayo kuthi hmm lamaflower lethwele bawabuke bawamonithe ngalesikhathi keze liqala ligiditela lindinditela lapha khashana ubabone bayashukuma bayaphuma noma bayahleli phasi ndawonbona soyasukuma umlo mzala so uma ngasetaleni uyalibuka uyalisinga uyaskena aphindza ahlala hla le futhi aliyeka yekele isondze sondzela aphindza alibuka uma alibona ukuthi cha Ay litulu lelihleleli noma yimvula lendhle lena ayiite ayibonakala inebungo inebungoti utase uthi bantwana beketela beketela ngemaphakete sesiyabeketela ngemaphakete nangemigcoma ngemadrum sibeketela emandi ekunatha ngoba le mvula leyo ita nesibusiso ita nemandi kuyevakala kodwa ke le mvula nakathathu uyayibuka ke lo mlo mzala athu uyayibukisisa ayibone ukuthi mm lemvula lena ita nemoya ita shoti ita nesiphepho eh ita nesangqotho ita nembane lomatima ita nekuduma lokukhulu utawubeseke sebayabitanana kubani abazala sebabutha ematje nathi sine banfana sesi sesinikotha sesiniketwa eh mdaumbeli uswayo lolumahede ngoba uswayi inkulumile ngenza bayeliswayi bekunene luswayi ngsele lapha sicoco ngathi lilapha eh indvula tinyene nelitulu ke a storm luswayi lolumahede liphindele uselaphe emalitanesangqoro besibese sesiniketwa uswayi noma ngenembila uyabona nombila inhlafte embila labanye baquphe umlotha labanye babuthe ematshe labanye bathathe emabhakete imigqoma emidzala sesiyaphuma ke sesimangala aliqhamuka ngakhona uma ngabe liqhamuka sembumalaka sesima ke siyafula lapha etaleni sesibuka lembumalanga sifolile ngiyethemba kuye vakala labaphethe ematsheni bataba sebayawashanisa bathi kwa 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 bashanisa la matshe gcineke lesiphethe umbila natsi siya uheshetisa kanjawo nalabaphethe lesi ayebaluheshetisa bese sesiyakhuluma siyamemeta kanye kanye sithi ali hambe nebubi balo Eh labanye bathi alihambe nekujuma kwalolo lokubi alihambe nesangqotho salo alihambe nako konke lokubi senda njani sekhuta lelitulo ngoba silibona ukuthi lita nebungodi ngiyethemba kuye vakala bebangahlali nje bakhibiki abantu labadzala bavuva melitulo bebalibuka balimonitor sel seta lithi naselta ufika bese seliya ikhutwa nalilibi nangoke umphumela uma ngabe lelitulo selikhutiwe uti lita ufike lini la kethi eldlule kodwa utawuva kuthi a kilometer away lelehlile kwehla ke makuthwa lehlile noma ke lidzilikile noma liwile ngilaletha afike bese lisima khona utawuthi uve uvekuthi sangqotho sisitilile kuleyo ndzawo leyo uve ukuthi umbane uhashulile lapho belidvuma ligagabula kodwa la indzaweni yetfu ngoba tine silekhutile eski aliga wenda lo monakalo liphakeme layo wenda kulabo labangakwathi ukuthi litulule yakhutwa that is why tine bese singabi ngema victim e storm yize ekhaya kune ocharge lengkulu bese singahohshotelwa thine e storm mhlambe tithelo nembili abungavithitwa e storm because bese lekhuta litul uthinum prophet ngalama gama lawo eswatini bani labajala ngibhekise mthambe ingwenyama na Hulme ndewayi bathe bayashibona storm siyeda in a form of a democracy noma sithi guqule si disguiseela storm sathi si democracy bahlala phasi abantu abajala ba relax abakhululeka bakhibika bangendi naku lokwendiwe ngulabo abakuthandi kuthi storm uyasimonitor namhlanje njengemprofeti ngite uthi kubo loku akube sifundwe kungaphindzi kwenteke ngoba ngesisuwati kuthiwa litulu kalishaya kabile lithi lingashaya bese uyashukuma uyabuka ukuthi kwentekeni ubuke ukuthi alikashiyini licandza khona unganoluvumela ukuthi liphindze libuye ngoba uma alishiya licandza litawo uya litawo ushaya futhi ngiyethemba ukuyevakana ngitsike ngalama gama lawa sengibanika insayela abantu abajala belive kunyalo kusukela manje saleni money in his money. Nis monitor storm nilibuka litulu nis monitor storm kutinasita storm even si storm lesihle yini storm semvula storm senala noma storm semonakalo buka ningelelo lokwentekile nesiyekele storm sangena eSwatini kanzi le storm lesi akusiso storm semvula akusiso storm senala seta nani seta nekubhubbisa le storm lesisi te netipepho safike ngale tiphepho taso sadzilitat ikolo sasadzilita emabuildings sadzilita lokunyeni sitye nembane kwashishwa tikolo kwashishwa imoto kwashishwa emabuilding kuta nale storm lesithi bite ngeu sidemocracy kube hulumende wasishe wasisukumela lekhutwa lelitulu lelibilele ngabe aliwanga eSwatini kodwa nome kunjalo seliwileke namanje lesekho na lithemba ukuthi lingaphindze libuye lto kuwa litulu lelinjena alekhutwe into yememetelakhutwa kwakhutwa kwelitulo nginto yememetelakukhutwa kwestorm ngoba eBhayibheli ethi uma sitha sitha ngamandla amoya waNkuluNkulunkulu usenyusisa izinga ngiyethemba uyevakala bana badala abashukumelele lesstormles ngoba kunebantu lesebahashulwe ngilestorm labani labasebafuna kuthinsitshwa lelangelaba ngelishoba lamoya sikhuluma ema2000 nema2010 nalabanye labadala ebesithi bajala nabo bahashulwe ngolombane wale wale storm nabo sebadzinga kuphungwa kushushwe leliphunga lelibi leselingenile emkhathini wabo ngoba nibokhumbula ukuthi inkomo noma isilwane lesishaywe elitulu asingena ekhaya uma sesingakhathaze ekhaya noma sesingenile singekhaya kufuna bese sesiyaphunga ngiyethemba kuye vakala sekufuneka manje kuphungwa ngelishobwa lamoya nabo abantu lesebangene lesebangenwe yini bangenwe storm bashaywe elitulu laba ndaba babona ngani ukuthi bashaywe elitulo leti inhlokotabo leti ingcondotabo setomile emlonyeni wabo sekuphuma tinhlamba etingcondotabo seticaba dicabanga ukuhlamba la thati cabanga ukuthi i-distraction athisa qaba ngiloku lokuhle sizathu yini la kubo bashaywe elitulo inkosho wabusise lamavi manje kuze kube phakade amen